Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jalla jalaluh, wa salamun ala man sadaqa qauluh, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa walah, amma ba'du. Alhamdulillah, puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa menganugerahkan limpahan rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga alhamdulillah di siang hari ini kita dapat melaksanakan kembali kegiatan muzakarah mingguan kita. Selawat dan salam semoga tetap tercurah buat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tak pernah lelah dalam berdakwah demi berkibarnya panji-panji Islam di seluruh belahan benua ini. Begitu pula buat para sahabat dan sahabatnya yang selalu mendukung dakwah beliau. Sendeqman temulai, kita baca Fatihah dulu. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihil kiram. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa li arwahil anbiya wa syuhada wa shalihin wal awliya'il arifin. Al-Fatihah. Bismillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka. Wa li arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa masyayikhina wa asatidina wa talamizina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Shiratal. Lana wa li jami'il hadirati fi hadzal majlis annallaha yarzuquna rizqan halalan thayyiban bila kadin wala ta'abin wala nasabin min haitsu la nahtasib, wa an yuyassira umurana min umuri dunya wa dini wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dari kesempatan kali niki malik kita bahas perjelas niki masalah haid, nggih, ndeqman tuntas di pertemuan saq wah liwat. Jadi terkait tentang masalah haid niki, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anil mahidhi qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahidhi. Wa la taqrabuhunna hatta yathurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yas'alunaka 'anil mahidhi," mereka bertanya, sahabat pada beketuan tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'anil mahidhi, tentang haid, nggih, tentang darah haid. Qul, jawab wahai Muhammad, huwa aza, darah haid niki darah kotor. Fa'tazilun nisaa fil mahidhi, maka jauhilah Nggih, ndaq gauli dengan nine niki fil mahidi sewaktu saq masih haid. Hatta wala taqrabuhunna, dan ndaq dekati, ndaq man juluq dekati, ndaq man juluq gaulin, hatta yathurna, sampai mereka suci. Sampai nuah titis. Fa iza tatahharna, nah, lamun nuah suci mandi jaq, fa'tuhunna, maka kanggon tegauli, min haitsu amarakumullah, dari mbe langan tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang banyak bertobat dan mencintai orang yang banyak bersuci. Nah, niki dalil deh ayat yang berkaitan tentang masalah dengan nine haid. Sebab turun ayat niki adalah ketika para sahabat beketuan. Napi dasar peketuanan sahabat nike? Jadi pada waktu nike adalah lamun dengan Yahudi, nggih, seninen haid, ndeqne bareng ngelor, ndeqne bareng nginem, ndeqne bareng ie tindoq. Pokok betul-betul mesaq-mesaq wah dengan nine. Ie entan lamun kaum Yahudi. Kemudian Nasrani waktu itu kebalikan oleh Yahudi. Lamun dengan Nasrani jaq, nggih, ndeq nahaq beden. Nah, haid atau ndeq haid senine tetep bareng ie ngelor, bareng ie nginem, tindoq, tegauli, ndeq naq masalah. Ngono. Ie lamun ie Nasrani. Nah, sehingga ie saq ketuanan siq sahabat, nane berembe ite, wahai Rasulullah? Berembe menurut Islam? Apakah pade kance Yahudi atau Nasrani? Nah, meno. Nah, ie pun Rasulullah bersabda, "Isna'u kulla syai'in illan nikah." Kanggon tekembeq-kembeq seninen te, illan nikah, kecuali ndaq bersetubuh. Ha, ndaq berjimaq. Sena nikah bimakna jimaq. Kanggon tedemaq, kanggon tesentuh, kanggon ngelor, kanggon nginem bareng ie. Laguq ndaq jimaq doang. Ha. Kemudian turunlah ayat saq baruq nike, "Wa yas'alunaka," dan sahabat beketuan tipaq Rasulullah, "anil mahid," tentang haid. Nah, meno nggih, jadi ie kaitan. Nah, ie perbedaan antara entan dengan Yahudi dan Nasrani memperlakukan seninen kance ite umat Islam. Jadi lamun Yahudi baruq betul-betul ndeq kanggo barengin, ya, mangan, nginem, tindoq, ndeq kanggo, sedangkan Nasrani baruq bebas, ndeq araq beden, pokok kanggo doang. Nah, lamun Islam pertengahan. Nggih, kanggo tengelor nginem bareng senine. Meno kan kanggo tedemaq. Anjaq ite besenine semame, cuma sekeq. Ya, illan nikah, dendeq setubuhin doang. Dalam sepuh hadis tejelasan, sahabat beketuan, "Wahai Rasulullah, mbe saq kanggo tegawean, tedemaq tipaq seninen te waktune haid?" Napi jawaban Rasul? "Ma fauqal izar." Leq atas kereng. Saq atas kereng kanggon. Maaf niki kan pade merariq doang, nggih. Nah, ibu-ibu. Jadi kan bekereng ni entah puset kan? Entah puset, entah bekereng. Berarti saq ndeq kanggo jok bawaq. Saq jok atas jaq kanggo. Andin jaq demaq, maaf niki kan. Bedeser-deser, begorap-gorap, kanggon ma fauqal izar, leq atas kereng. Nah, ni puset jok atas, kanggon. Jok bawaq ie saq ndaq. Artin bahaye kan? Bahaye. Laguq saq bagus njaq seriang ndaq, meno. Ndeh, sengaq bah ngoneq-ngoneq bebawaq talaiqne. Iya. Nggih, bahasa yang dendeq. Rasulullah bersabda, "Man hama haulal hima yusyiku an yaqa'a fihi." Sai-sai saq girang bedamokan, ya, leq deket tanaq, leq deket bangket, leq deket aparan tetaletan batur, maka يوشك أن يقع فيه, ha, hampir dia akan jatuh, terjerumus ke dalamnya. Artin, wah, hai saq girang ngawis, misal. Leq pundokan ton ngawis, ni tesaweq bangket ni bangket batur. Atau pundokan kan, gegajah ape, sengaje ngawis leq deket pundokan no. Kan ndeq so awis leq pas leq pundokan kan siliq, leq deket ton ngawis. Laguq bae kan ngoneq-ngoneq, laes kediq, meno kan, encong tamaq jok karong. Meno kenen. Artin kan baruq ما فوق الإزار, leq jok atas. Meno kan pusat jok atas, kanggo laguq bae kan ngoneq-ngoneq. Nyerawet jok bawaq. Nah, ye pun sayang, dendeq, meno, ndeq. Atau geteng sampi bareh, meno kan. Bangket ni ye ton begeteng atau saq bangket saq kosong meno kan saq ndeqman tetaletin. Laguq gumanen beloang talin kan. Pun saq jauqan meno sahan sampi wah gitaq engke no. Benes leq bangket saq sebelah, pasti sejoyongan anu ne kan. Biweh serawet kede kan. Nah, jadi, iya, ndeh. Nanu contoh, ndeh sing tibahatang, من حامى حول الحمى يوشك أن يقع فيه. Sai-sai saq girang bedamok, girang ngawis leq deket tanaq larangan, maka bisa jadi bareh mauq doang ngelaes mane-mane segenggem kan. Nah. Ni toq tengawis ongkat nante jaq ngawis leq pundokan ape, laguq sekediq-sekediq kan. Nah. Kemudian juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, terkait tentang haid, Rasulullah bersabda, "هذا شيء كتبه الله على بنات آدم." Ni memang sesuatu saq wah ketentuan, deh, wah takdir Allah tipaq putri-putri Adam. Nah, jadi memang wah tetentuang oleh Siti Hawa, berarti saq pertame kali haid. Setelah saq teturunang jok dunie, ya, turun oleh surge, segulang leman surge, turun jok dunie, maka mulailah Siti Hawa niki haid. Nah, terus sampai hari kiamat dengan nine lemaq jaq pade haid doang. Jadi memang wah ketentuan Allah tipaq putri-putri Adam. Nah, kemudian ape hikmah, deh, ape manfaat makat dengan nine saq haid? Dengan mame ndeq ne haid, makat saq nine doang. Ya. Nah, jadi hikmah adalah pertame, ie didik. Dengan nine tedidik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui haid no, karena lemaq jaq jari inaq, jaq bedoe anak. Nah, jari kan terbiase oleh dedare saq, maap, resiq daraq nike kan. Nah, persiq daraq kotor bilang bulan, meno persiq. Oleh umur 9 taun. Nah, sehingge lemaq pas merariq, kan jaq popoqang semamen. Jaq beronas. Sehingge lemaq sededare kadang kan ipoh beronas. Nah, laguq lemaq merariq mau ndak mau kan. Beroas, demas kotor-kotor, bedoe anak, periri tai peneq anak. Nah, jari ampun saq tedidik isiq Allah, ampun saq biase. Nggih, ye hikmah makat dengan nine no haid, jadi ye tedidik siq Allah, karena lemaq jaq jari inaq, nggih, jaq didik anak, jaq periri tai peneq anak, bahkan pakaian semame apa sin popoqan, berini beronas, ampun saq tebiase demak saq kotor-kotor. Nah, meno. Kemudian saq kedue hikmah haid niki adalah untuk mengetahui rahim dengan nine no ye berisi anak atau ndeq, meno. Sehingge lamun teseang kan, oh, telu kali suci, unin meno. Lemaq tebas lebih dalem niki nggih, tapi contoh telu kali suci. Berarti lamun wah telu kali haid, telu kali suci, otomatis rahim dengan nine no ye kosong, ye bersih. Nah, bersih. Sehingge lamun jaq merariq kance dengan mame lain, meno kan, wah kosong rahim, sehingge jelas sai epe anak. Nah, laguq lamun jaq ndeqne teatur melalui haid, wah ndeq tetaoq kan rahim no ye masih wah berisi. Ampun merariq kance dengan mame lain. Nah, sai jaq ite jaq betanggung jawab? Semame kedue mengatakan, "Wah, ndeq nonos aku, misal ndeq ni anak aku." Semame pertame, wah, kan wah merariq kance dengan mame saq kedue tie, berarti nie dong epean. Maka berembe status anak no? Nah, jadi hikmah haid tipaq dengan nine adalah untuk, ya, mengetahui apakah rahim dengan nine no ye berisi atau ndeq. Nah, sengaq lamun wah telu kali haid, otomatis kan wah kosong rahim. Karena darah haid itu kan darah kotor, nggih. Jadi ibaratne dengan nine kan punya sel telur. Lamun ndeq tebuahi sel telur nike, maka ibarat telur manuk kan temurokan. Nulah contohan nike nggih. Nah, ie saq sugul. Kan seden sel telur nike. Nah, ie saq sugul jari kotoran, jari penyakit. Nah, laguq lamun wah tebuahi siq sperma, aiq mani semame, tebuahi sel telur nike, maka kan jari anak. Nah, jadi ndeq sugul daraq. Laguq lemaq. Nah, lemaq. Nggih. Nah, ie tentang haid, tebahas tentang nipas tie. Nah, ie hikmah, nah, nggih, hikmah makat araq dengan nine no haid. Sementara dengan mame ndeq haid. Sangkaq dengan mame jarang kan jaq demak anak. Masih, ya, remis. Ndeqman bebisoq nai ape, demak jelo demak. Oh, nen, no, kan. Bah lamun wah persiq napa tebait, pempesan juluq, bah pendek kedeq ite. Nah, ngono kan jari lamun semame meno. Lamun senine jaq, bekuang mah. Ie doang meno. Sengaq wah terlatih meno nggih, oleq masih dedare terlatih untuk menjadi seorang ibu atau jaq terlatih untuk saq persiq tie, saq kotor-kotor. Nah, ie tentang haid. Kemudian, aqallu sinnin tahidhu fihil mar'atu istikmalu tis'i sinin. Sekurang-kurang dengan nine no ampun haid lamun berumur 9 taun. Nggih, 9 taun sekurang-kurang. Lamun kurang oleq 9 taun ampun haid, nah, berarti ndeqman ndaraq haid. Nggih, misal baruqne 8,5 kayak misal, ndeqman 9 taun. Laguq lamun setaun kurang-kurang seminggu, kurang-kurang 15 jelo jaq, baun tetep teparanin haid. Laguq lamun saq, ya, 8 taun, 8 taun setenge kan masih jaoq, ampun sugul daraq, berarti ndeqman ie daraq haid. Angkaq sekurang-kurang 9 taun. Anden tame bije jari niki kelas SD umur 7 taun, berarti 9 SD no, ya wah. Bang, kelas 3 SD, wah. 9 taun, kan? Nah, ampun sugul daraq berarti haid, wah, no. Laguq memang maraq angkat saq wah liwat, jadi tergantung memang dengan nine jelap atau ndeqne haid no, tergantung pertame makanan. Lamun bergizi makanan, ya, jelapne haid. Jelap haid lamun makanan saq bergizi-gizi doang. Laguq lamun kelas-kelas makanan pucuk ambon, ya, pucuk antap, ya. Nah, sekatang, sekediq, ngono. Nggih, jadi berpengaruh memang makanan nike. Nah, laguq paling, kan sebab ini, wah 9 taun kan ndeqman mulai haid. 10 taun ndeqman. Jadi memang tergantung makanan tu berpengaruh. Nah, kemudian saq kedue, pengaruh nenu pergaulan. Lamun agak, ya, luas pergaulan, saq niki saq jelap-jelap oter baca jamaq nike kan, jelapne haid. Ya, jelapne haid. Laguq lamun jaq agak bangok-bangokang ngono jaq sekat ngono. Nggih. Berpengaruh pergaulan anu masih. Jadi faktor makanan kance faktor pergaulan mempengaruhi, ya, dengan nine jelap atau ndeqne haid. Laguq secara hukum, nggih, sekurang-kurang ampun haid nu 9 taun. Nah, kemudian Lamun selaeq-laeq jaq ini so ndeqn haid meno kan. Araq dengan saq sampai seumur hidup ndeqn haid-haid. Nah, jadi ndeqn lelah anu tetep sembahyang bilang bulan kan. Ndeqn uwah mentelah, ndeqn araq batal puase. Nah, laguq jarang kan dengan nine saq ndeq haid sama sekali nike kan. Bahkan fayumkinu ilal maut, ya, bisa jadi sampai ninggal ndeq haid-haid. Ndeq araq dengan saq meno masih. Kadang bisa jadi beberapa faktor. Ini karena memang mungkin dengan ini ye sakit, ampun sampai ndeqn ini haid. Nah, maka perlu konsultasi jok dokter spesialis niki apa penyebab sehingga dengan ini nu makak ndeqn ini haid. Atau saq kedue, sebab ndeq haid, nah, memang sebuah keistimewaan niki dari Allah, nggih. Wah termasuk wanita pilihan. Maq misal Siti Fatimah nike, sekalipun nganak, ya, anakang Hasan Husain, tetep ndeqn wah haid, ye, Siti Fatimah. Nah, maksud meno, jadi bisa jadi karena faktor penyakit, ampun ndeqn ini haid, atau saq kedue bisa jadi karena memang merupakan, ya, dengan nine saq solehah, manusia memang dipilih oleh Allah untuk tidak haid. Ampun saq betul-betul fokus ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kan sembahyang, puase, ndeqne wah pegat, meno ndeqne wah mentelah. Nah, nggih, ye faktor niki. Nah, kemudian haid ni, aqallul haid, sekurang-kurang dengan haid nu, yaumun wa lailatun. Nah, sehari semalam. Misalnya ni jam 3 misalnya mulai haid, nah, sampai lemaq jam 3, araq sugul, haid wah aran nu. Ndeq laguq lamun semalam doang, ngene leq kitab ni, antin misal leq oneq sampai magrib, magrib ye titis, engkah sugul. Anteh sampai bareh engkah naraq sugul, oh, berarti ndeqne ye haid. Misal oneq kelemaq sugul. Sampai magrib, yuh, engkah naraq sugul ni. Misal meno kan. Ya, mungkin sekali atau due kali sugul, pas sampai ise ke magrib, ndeq naraq sugul. Berarti ndeqne ye aran haid. Maka sembahyang saq tinggalan nu wajib sekadar. Misal oneq kan, katakanlah jam 7 misal, meno kan wah sembahyang subuh. Sugul, taraq. Nah, wah sampai ise, oh, engkah naraq sugul ni. Ane berembe wah titis wah bersih. Berarti kan ndeqne ye haid. Maka sembahyang zohor, sembahyang asar, magrib nu harusne kada, men sengaq ndeqne ye haid. Istihadah aran daraq penyakit. Jadi memang leq dengan nine niki telu macem daraq. Daraq haid, daraq nifas, kance istihadah. Nah, jadi daraq haid ye harus sekurang-kurang sejelo semalam atau 24 jam. Nggih, lamun kurang oleh 24 jam, berarti ndeqne ye aran daraq haid, itu daraq penyakit istihadah. Nah, wajib ne kada, nggih, sembahyang-sembahyang saq tinggalan. Nah, kemudian biasen wa ghalibuhu sittatun aw sab'un. Biasen dengan nine niki haid sebilang bulan 6 sampai 7 jelo, ye saq biase. Nggih. Wa aktsaruhu khamsata asyara yauman bilayaliha, laguq paling laeq dengan nine nu haid 15 jelo. Nggih, 15 jelo, 15 malem. Ini paling laeq. Kullu dzalika bil istiqra minal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Semua itu adalah hasil penelitian. Nah, nggih, hasil penelitian Imam Syafi'i. Jadi kitab saq bace ini adalah mazhab Syafi'i. Jadi, ye pendapat Imam Syafi'i bahwa sekurang-kurang dengan nine nu haid sejelo semalam, biase 6 jelo atau 7 jelo, kemudian paling laeq 15 jelo. 15 jelo, nah, haid, meno. Nah, liwat oleh 15 jelo, tetep doang sugul, nah, berarti daraq istihadah makaran no, daraq penyakit. Tetep wah mandi leq jelo saq ke-15 no. Mandi wah, meno sengaq ye wah entah tutuq. Saq aran haid. Saq ke-16 masih sugul, nah, ndeqne ye haid. tetep de sembahyang, puase. Jadi ndeqne, ya, ndeq menghalangi lamun daq istihadah, daq penyakit no, ndeq menghalangi sembahyang, ndeq menghalangi puase. Nah, kemudian beresiq sebareh pas jaq sembahyang, beresiq juluq meno kan sangaq daq-daq saq sugul, ape beresiq, terus petengulu sembahyang meno. Bah malik dateng waktu asar misal meno kan, cek juluq beresiq. Ya, kemaluan beresiq. Nah, setelah itu uduq sembahyang malik. Ye seuntan, nggih. Jadi tetep beresiq bilang waktu. Nah, jadi lamun istihadah lebih oleh 15 jelo daq penyakit, tetep de wajib mandi. Nah, sisene ndotang wah sugul daq nike nggih kanggo te puase sembahyang. Nah, ini adalah istiqra hasil penelitian dari Imam Syafi'i. Memang side juga berpengaruh masih masa laeq dengan haid atau ndeq no tergantung daerah taoq nendot. Nggih, berpengaruh. Nah, kebetulan Imam Syafi'i, ya, kan di Mesir, Irak, taoq meno kan. Jadi kebanyakan wanita-wanita saat itu ye ntan pade haid. Meno, sehingga ye pun simpulan siq Imam Syafi'i bahwa, oh, paling laeq dengan haid sampai 15 hari. Meno. Ya, jadi Imam Syafi'i Mesir, apa? Palestin, ya. Taun kelahiran leq Gaza. Jalur Gaza, senane taun kelahiran Imam Syafi'i. Nah, jadi dengan side ulama-ulama lain macam-macam tenendot. Nyebarang dengan kan, leq Mesir, terus leq Irak, Baghdad dan lain sebagainya. Ye taoq pade anu Imam Syafi'i. Sedangkan imam-imam saq lain, lain taoq ndot kan. Nah, sehingga lain masih hasil penelitian. Ngono. Nah, sehingga leq te araq perbedaan pendapat ulama tergantung tentang masa haid baruq no, ngono deh. Nah. Lamun Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi jaq, nah, sekurang-kurang telu jelo ongkat malam ni. Imam Hanafi ini sekedar gambaran deh. Imam Hanafi jaq sekurang-kurang dengan haid no aqallu salasatu ayyam, telu jelo sekurang-kurang. Wa aktsaruhu asyaratun, paling laeq 10 jelo. Imam Hanafi. Ngono. Dan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hambal, aqalluhu yaumun wa lailatun. Sekurang-kurang sejelo semalem. Wa aktsaruhu khamsata asyara yauman. Paling lueq, paling laeq haid no 15 jelo. Nah, ini Imam Syafi'i kance Ahmad bin Hambal. Kemudian Imam Malik. Nah, Imam Maliki, la waqta li qalilil haid wala li katsirihi. Nah, ini Imam Maliki ye ndeq naraq batesan. Sekurang-kurang ndeq naraq, selaeq-laeq ndeq naraq. Pokok asal sugul daraq haid wah no. Ndeq mesti sejelo semalem, pokok piran-piran sugul. Sekalin sugul ampun titis haid wah no. Meno. Sejelo ke due jelo pun titis, iye wah entah nampun suci. Nah, lamun Imam Maliki jaq, nah, la hadda li qalilil haidi wala li katsirihi. Ndeq naraq bede. Ndeq bede batasan waktu, pokok piran saq mulai, piran saq engkah, iye wah ampun tutuq haid. Nah, jadi ye kena deh perbedaan pendapat ulama. Jadi memang ulama itu pasti araq doang perbedaan-perbedaan pendapat karena hasil penelitian berbeda, beda-beda. Mungkin Imam Maliki ketuan ke dengan-dengan nine taoq saq ndot no meno. Nggih, ndeq araq batesan, oh, piran-piran. Haid sehingga, nah, ye pengambil kesimpulan. Ah, ni ndeq araq bates sekediq atau lueq pade doang. Ya. Imam Hanafi baruq ketuan ke mungkin dengan nine saat no. Oh, berarti yang pengambil kesimpulan, oh, berarti sekurang-kurang telu jelo. Paling laeq 10 jelo. Imam Syafi'i pun meno, Imam Hambali pun juga meno. Ah, ketuan ke dengan-dengan nine waktu no sin ketuan. Dan ndeq sekeq due telu sin ketuan, banyak. Nah, bisa jadi ndeq dengan sentelok doang. Dengan tato sandik pun beketuan. Nah, bambe side saq nine tande haid mene-mene. Sehingga dasarkan hasil itu, ia pun simpulan si Imam Syafi'i bahwa sekurang-kurang sejelo semalem, paling laeq 15 jelo, 15 malem. Laguq tetep masuk berdasarkan hadis, menu saq nyimpulang nike, nggih. Jadi ulama-ulama kita itu tetep berdasarkan hadis. Ngono. Jadi ndeq sekeq hadis nu. Jadi Imam Hanafi ni dalil ampun nyimpulan. Ya, sekurang-kurang 3 jelo, paling laeq 10 jelo. Imam Syafi'i ni dalil ni, ya, ampun paling laeq dengan nine haid nu 15 jelo. Nah, araq dalil. Imam Maliki pun masih menu bedoe dalil. Nah, jadi ini tentu jelasan dalil. Nah, ya, kitab Tafsir Ayatul Ahkam lengkap lete. Nah, menu lah deh. Jadi ndeq mungkin ulama-ulama nike jaq mutusang jamaq-jamaq. Pasti araq dalil dari Al-Quran maupun dari hadis. Alasan 15, ni dalil, ni dalil. Menu. Ya, jadi karena baruq pesandaq bingung-bingung tentang ikhtilaf ulama, pendapat imam-imam saq lain, maka tefokus leq pendapat Imam Syafi'i bahwa sekurang-kurang dengan haid niki sejelo semalem, kemudian biasen seminggu 6 sampai 7 jelo, kemudian paling laeq sampai ne 15 jelo, 15 malem. Kemudian wa aqallu tuhri bainal haidatain, sekurang-kurang suci antara due haid niki adalah 15 yauman, 15 jelo, 15 malem. Antara haid pertame kance haid saq kedue, sekurang-kurang ne suci nu 15 jelo. Nah, ni. Sengaq harus kan bilang bulan kan haid dengan nine nu. Lamun jaq haid paling laeq 15 jelo, otomatis 15 jelo suci, kan menu. Nah, sehingga lamun paling laeq dengan nine nu haid 15 jelo 15 malem, berarti ampoq ente dait lemaq malik isiq haid saq kedue, harus wah 15 jelo 15 malem juluq suci. Menu. Yang pun sekurang-kurang suci antara due haid nu, nggih, 15 jelo, 15 malem. Sekurang-kurang suci. Berarti lamun baruq seminggu wah haid, ampun malik tedait, berarti ndeq nie haid saq kedue. Menu. Nggih. Jadi baruq seminggu tedait. Ampun haid malik. Ampun sugul daraq menu kan, berarti ndeq nie haid saq kedue. Sengaq harus sekurang-kurang antara haid pertame kance haid kedue harus 15 jelo juluq suci. Nggih. Nah, yen tante itung. Katakanlah lauq padahal 15 jelo tepoq haid nih, poq mandi. Nah, ne wah seminggu malik tedait. Nah, berarti haid saq kedue baruq nu ndeq nie haid, penyakit aran. Menu. Lemaq keitung malik sampai 15 jelo. Sampai 15 jelo laeq de saq wah tedait siq haid saq pertame. Nah, ye pade itung malik jari haid nu. Ya. Katakanlah misal baruq haid wah 15 jelo nde ni. Ampoq de bersih. 10 jelo nde sembahyang, tedait de. Nah, ni haid atau ndeq ni? Baruq 10 jelo ni anu. Selesai bersih kan? Tedait. Nah, berarti ndeq nie haid nu. Penyakit sejahin istihadah. Itung terus. 11, 12, 13, 14, 15. Nah, isugul doang daraq saq 5 jelo ni, misal menu kan, berarti daraq penyakit doang saq lime nu. Nah, itung terus leq saq jelo ke-15 nu, mulai de haid saq pertame. Menu, ye sebentar. Deh, laguq andin jaq kurang oleq 15 jelo, ampoq de tedait malik, berarti nu ndeq nie daraq haid, daraq penyakit. Sengaq sekurang-kurang haid pertame kance haid saq kedue nu harus 15 jelo. Nah, kan gampang molah de saq indeng diriq laun kan. Nah. Wala hadda li aksarihi, dan ndeq araq batasan lamun paling laeq jaq. Artin nanen haid pertame lemaq, kayak setahun mungkin ampun tedait malik, ndeq masalah sebenarnya. Ndeq masalah. Jadi ndeq naraq batasan lamun paling laeq nampoq antara haid pertama kance haid saq kedue no, misal setahun. Nah, ndeq naraq. Ndeq naraq batasan. Jadi ini kadang sekali haid apa nengkah, meno kan. Nah, kadang nane tergantung obat-obatan ni kan berpengaruh. Nah. Deh, berpengaruh. Nah. Maka maaf singgung sekediq leq edah niki misal beseang nane. Ya. Terus si besuntik. Kan ndeq ne haid bilang bulan. Ndeq tebau kena 3 bulan no. Ah, wah 3 bulan, wah berarti wah suci, ndeq. Harus telu kali suci, telu kali suci, telu kali haid. Oh, anteh sampai 5 tahun. Iya, lamun dengan nine no ye masih iniq haid. Ya, jadi umur 50 tahun ampun engkah haid dengan nine kan. Masih 50 tahun atau 60 tahun dia pun engkah haid. Berarti lamun masih umur 30 tahun, 35, ampun engkah ini sugul haid. Tetep lemaq telu kali suci no. Karena faktor suntikan baru ini. Nah. Jadi ndeq bau hitung bulan. Ndeq, hati-hati nih. Saq kadu hitung bulan, nah, itu dia tu, pelajar sekali deh. Saq kadu hitungan bulan dengan nine saq wah engkah iniq haid. Pire edah lamun wah engkah iniq haid no. Nah, ye saq 3 bulan. 3 bulan. Fa iddatuhunna salasatu asyhurin. Wallai lam yahidna, dengan nine saq ndeq iniq haid, saq wah selesai haid, nah, edah nene 3 bulan. Saq wah engkah iniq haid. Saq wah engkah iniq haid. Iya pun edah 3 bulan. Misal wah 50 tahun, nggih. Kan engkah iniq haid. Ampun beseang. Jadi hitung telu kali suci, telu kali haid. Dengan wah engkah haid. Nah, meno. Nah, ye saq 3 bulan edah neno. Sangkaq tetep memang ndeq tekanggo beseang, laguq andin teseang tetep jatuh. Meno, nggih. Nah, ye. Tetep jatuh hukum seang. Laguq memang ye haram hukum dengan beseang. Ye haram hukum dengan seang wah toaq kan. Laguq andin teseang tetep ne jatuh. Nah, ye saq edah 3 bulan. Sengaq ye wah engkah iniq haid. Meno. Laguq lamun masih normal dengan nine ni masih 25 tahun, 30 tahun kan masih normal haid. Beseang. Kebetulan ye kadu suntikan, implan. Setahun lamun haid sekali. Oh, anteh piran saq telu kali suci. Meno nggih. Jadi ndeq kanggo kadu bulan. Ha. Leq berembe entan dong melen pemerariq kance dengan mame lain, wah, tepidang doang kone kan. Ha, berembe. Ha, beroat soq entan. Beroat tempo saq iniq haid. Nggih, beroat. Lalu konsultasi jok dokter atau apa kita inem mungkin kan, ampoq saq iniq normal malik haid. Iye solusi. Yang jelas, ndeq tekau tekadu itungan bulan. Sengaq ye masih normal haid. Nah, ini terbiasa nih pade anu nih. Masalah, wah, 3 bulan wah beseang tie, unin meno. Merariq kance dengan mame lain. Ndeq bau tekadu, ye bekadu dengan senine saq wah engkah haid. Atau dengan nine saq ndeqman mulai haid. Masih kodeq pun merariq 7 taun. Misal meno kan, tegauli siq semamen. Oh, tegauli syarat. Sampai pun beseang. Jan anteh 3 bulan kan memang layon jahet. Bulan kadu. Lamun dengan saq tebilin mate, edah neno laguq ndeqn betian nine deh. Tebilin mate laguq ndeqn betian, maka edah 4 bulan. Ndeq kadang haid. Bulan jaq itungan. Sengaq ndeqn betian laguq catetan dengan nine nu. Nggih, ndeqn betian, tebilin mate. Edah 4 bulan 10 jelo. Nah, lamun betian pun tebilin mate atau betian pun teseang, edah sampai melahirkan. Nggih, ye betian pun teseang, ndeq titong suci masih nganak jari itungan. Kenyeken ngidam. Ampun beseang. Ndih. Nah, berarti nganak jari ukuran, jari edah. Sing iye pun bersih rahim kan? Iye pun bersih rahim, wah nganak kan berarti iye wah bersih. Nah, ni edah lain pelajar sekediq dah ni. Nah, ini terkait tentang haid mana baruq ni. Jadi lamun dengan beseang, iye betian pun teseang, maka edah sampai melahirkan. Pade masih saq tebilin mate. Tebilin mate, iye betian pun tebilin mate, maaf masa uiq kan. Jari nganak pun tebilin mate, berarti edah ne sampai ne melahirkan. Lamun wah nganak tutuq edah. Ndeq kadu itungan bulan. Misal nanin, aparan, bilin mate pun langsung nganak senine setinjot meno. Tutuq edah. Tutuq edah. Jadi ndeq itung bulan. Setinjot dengan kan langsung nyelawuq misal meno kan. Tutuq wah edah. Nah, yen tan teitung. Laguq lamun bilin mate, ndeq ne betian, edah neno 4 bulan 10 jelo. Nah. Lamun dengan nine saq wah engkah iniq haid, wah 50 taun ke 16 taun pun engkah iniq haid, edah 3 bulan. Nah, saq ukuran suci jari edah neno dengan nine saq masih normal. Masih normal jaq haid. Masih normal pun beseang, nah, berarti saq telu kali suci. Meno. Entan titong, nah, bahas telu kali suci ni. Misal kan teseang kenyeken sembahyang nane ye suci, teseang ti semamen. Seang, malem kelemaq langsung ne haid. Sekeq wah titong no. Sekali suci wah dengan no. Kan ye suci baq kenyeken saq teseang no. Ni suci titong ni. Baruq suci kenyeken saq teseang. Soang saq teseang, malemaq haid. Wah sekalin berarti suci. Nah, kemudian karing sebulan haid, berarti wah due kali suci. Karing sebulan haid, wah telu kali ne suci. Berarti leq haid saq ketelu ni tentu tutuq edah. Semendah. Inin sebulan nu tutuq edah. Teseang nane dalam keadaan suci. Menun teseang malemaq langsung haid. Sekurang-kurangne haid sejelo, semalem langsung bersih. Ampun 15 jelo, malik ne haid. Wah due kali suci kan? Suci saq baruq pertame teseang no kan suci. Malemaq kelemaq ye haid, sejelo semalem bersih. 15 jelo haid malik. Berarti wah due kali suci. Suci ne sejelo, haid sejelo semalem. Bersih 15 jelo haid. Dong sebulan 2 jelo ye tutuq. Tutuq edah. Sangkaq saq nine sunane. Angkane anden jaq baruq kan ye katakan tanggal 1 anden deh. Tanggal 1 teseang, kenyeken suci. Lemaq kelemaq ye haid. Tanggal 2 ne haid. Berarti kan wah sekali suci wah. Tanggal 1 ne kan ye wah suci nu. Tanggal 2 haid. Haid sejelo semalem. Berarti tanggal 3 wah mulai suci. Karing 15 jelo haid. Berarti wah pire jelo ya nono kan? 17. Haid sejelo mandi wah 18. Malik 15 jelo tedait siq haid langsung sesuci. Langsung ne tutuq edah. Kan telu kali ne suci dengan wah. Jadi leq haid saq ketelu taun tutuq ndeh lamun teseang kenyengkene suci. Laguq lamun teseang kenyengkene haid, nah ni. Ye haid nane senine nu. Ampun teseang, berarti leq haid saq keempat lemaq taun tutuq. Jauqang soq taun tutuq edah. Nah. Soal ye haid kenyengkene saq teseang nu. Nah, haid. Suci, haid saq kedue titong sekali suci. Haid saq ketelu due kali suci. Haid saq keempat, ye pun cukup telu kali suci. Nah, berarti kesimpulan, lamun teseang dengan nine leq kenyengkene haid, berarti lemaq leq haid saq keempat taoqne tutuq. Tutuq edah. Laguq lamun teseang kenyengken sembahyang, kenyengken suci, leq haid saq ketelu. Taoqne tutuq, jelapang tutuq edah. Jelapang tutuq. Sehingge ye masih haram hukum dengan nine teseang kenyengken haid. Haram hukum, laguq lamun teseang tetep masuk jatuh, meno. Cuma ye haram hukum dengan nine teseang kenyengkene haid. Kembeq sengaq haid saq keempat, tun jatuh tutuq edah kan lelah nenganteh. Meno. Lelah nenganteh jadi haid saq keempat. Laguq lamun kenyengken sembahyang pen teseang kan haid saq ketelu bae tun tutuq, jelapang tutuq edah. Nah, meno tan itung-itungan. Jadi saq kadu edah no, ingetan saq kadu apa? Saq kadu haid no dengan nine saq normal, masih musia haid. Jadi ndeq tebau patokan, sengaq araq saq ngemutusan, meno. Ndeq araq saq ngemutusan. Ndeqman, masih normal dengan nine ni. Bulan isiqne anu. Isiq ngitung. Wah 3 bulan ti lain beseang. Kanggo wah merariq kance dengan mame lain den kanggo. Nah, ini masalah haid karena mungkin karena pengaruh suntikan baruq ini kan 5 bulan, ke 3 bulan ampun haid. Tapi han saq tutuq wah meno. Dateng haid iye pun jari suci. Jadi ndeq bau sebaruq patokan anu bulan. Ini masih baruq kan setahun ampun haid sekali. Itung sekeq meno so. Lemaq 2 tahun pun malik, itung due. 3 tahun pun itung paleh angen saq mame te payune. Lah nganteh, yo ndeq masalah. Laguq nane beroat sontan, inem kedeq pil ke sape jaq suntikan kan. Ampun saq aru meno, ampun saq normal. Haid ye solusi. Ya. Ndeq masalah. Ampun saq aru mauq kan, lari. Nah, penting haid wah indin julu berembe-rembe entan, ngono lah kan. Atin baun kadu suntikan ke atau pil. Kan araq masih pil penahan haid. Lamun araq pil penahan haid berarti yang araq sang masih pil pun saq lancar haid kan meno. Biase kan lamun lalo jok Mekah umroh, siepan kedeq pil penahan haid. Pesandaq bareh umroh bait paket 10 jelo. Dateng tu ye haid. Haid 10 jelo. Tong ili tu pekedek. Nah, sehingge siepan kedeq oleq bale kadang pil penahan haid. Ampun saq ndaq haid sewaktu saq leq Mekah Madinah meno. Ya kanggo doang lah, deh, daripada sie-sie jajok ketu jarin kan den mauq pelaksanaan ibadah umroh. Nah, araq ndeqman jelas nih. Ya. Ya, kemudian, wa in ra'at waqtan daman, wa ra'at waqtan naqaan, wa hakaza, wa lam yujawizil khamsata asyara, wa lam yanqus majmu'ud dima an yaumin wa lailatin, fad dima'u wan naqaul mutahallalu kulluha haidun. Nah, mau kasawi ini jadi lamun nane haid seminggu, mersik, kan? Karing due telu jelo suci, malik ne haid. Malik sugul darah. Nane berembe saq suci nane? Nah, meno kan? Nah, menurut pendapatnya adalah selame ndeq lebih oleh 15 jelo, jaq tetep, ya, masa suci nenu pun teitung haid. Sengaq kan sebab nih paling laeq dengan haid nu kan 15 jelo. Nane baruq 7 jelo haid, bersih simparan diri kan mandi. Karing 3 jelo tedait ne malik. Berarti baruq 10 jelo kan nu. Ampun saq haid, sugul saq kedue meno. Nah, berarti masalah baruq tetep saq kedue nu ndeqne haid nu. Nggih, kan berarti baru 10 jelo. Ndeqman mencapai 15 jelo. Nah, maka sucin saq telu jelo no termasuk masih haid. Nah, ndeq jaq puase ape, berarti sede wah puase neno. Lemaq ne kadar. Nah, nggih, jadi yen tan hukum. Jadi, faddima'u wan naqa'ul mutakhallalu bainaha, ya, kulluha haidun. Jadi, selapuq titung haid saq suci no, titung haid sengaq ndeqman mencapai 15 jelo. Nah, kemudian selesai tentang haid nike, wa aqallun nifas. Nah, mangkin nifas terbahas. Nifas adalah darah yang keluar setelah melahirkan. Nggih, darah saq sugul suwahan nganak. Nggih, lamun nifas. Nah, sekurang-kurang lamun nifas niki lahzatan. Semendak, artinya sekalin sugul ampun titis. Nah, itu tu wah sucin wah. Jadi ndeq kadu itungan jelo lamun nifas ni. Ndeq kadu itungan jam. Pokok sekalin sugul ampun titis, nah, berarti ya suci wah. Deh, itu beden kance haid. Lamun haid baru sejelo semalem. Lamun nifas jaq lahzah sekalin sugul ampun engkah suci wah nu. Deh. Kadang araq pun saq ndeq naraq nifas ne masih. Nun nganak, ndeq naraq sugul daraq malik. Berembe nu tetep so mandiq masih. Mandiq dengan sebab sugul anak. Berarti ndeq ne mandiq karena nifas, sengaq ndeq naraq daraq sugul. Naraq daraq nifas. Nah, jadi lamun nifas niki lahzah, semendak. Menun sugul, ampun langsung suci bersih engkah naraq malik, berarti wah tutuq wah. Nifas langsung mandi. Nah, kemudian wa ghalibuhu arba'una yauman, biase dengan nifas niki 40 jelo. Biase. Nah, tergantung soq ibu-ibu nene kan. Nah, jadi biase 40 jelo, wa aktsaruhu sittuna yauman, paling laeq dengan nifas nike 60 jelo. 2 bulan. Paling laeq 60 jelo. Lebih oleh 60 masih doang sugul, berarti darah penyakit istihadah. Tetep masih wajib puase sembahyang. Deh, paling laeq 60 jelo. Nah, kembeq pun sampai 60 jelo paling laeq. Nah, jadi entan teitung niki kan, jadi 4 hari, 40 hari pertame kan jari alaqah, masih ndeq buat adonan lah siq Allah ni. Ya, bercampur, pencampuran antare aiq mani semame kance senine. Nah, suah saq 40 jelo, 40 jelo kedue jarin mudghah, segumpal darah. Wah, kentel wah kan. Nah, kemudian 40 jelo ketelu, wah jadi izoman. Wah jadi teluang bede tolang, wah tu, wah sempurne bentuk. Berarti empat, telu kali 40 jelo, 120 jelo, pade kance 4 bulan. Lamun wah 4 bulan mulai tetiupang roh terus. Nggih, mulai tetiupang nyawe. Maka wah 4 bulan mulai ngeruit-ruit. Nah, ye lamun wah 4 bulan. Nah, selame 4 bulan pertame ni kan ndeqman bedoe nyawe. Kan ndeq ne haid dengan nine selame 4 bulan pertame no. Nah, iye lemaq tesugulang jari daraq nifas. Adapun bulan-bulan berikut, sengaq wah bedoe nyawe. Nah, jadi ndeq haid masih iye jari anu, makanan. Ndeq so haid jari makan atin, kembeq ampun ndeq haid meno. Jadi iye jari makanan. Ya, jadi ampun ndeq sugul haid. Bukan berarti darah haid jari makanan, meno maksud ndeq. Jadi iye siq makanan wah lain meno. Ndeq saq bulan kelime, keenem sampai ne melahirkan. Nah, bulan pertame sampai keempat no kan ndeqman tiup nyawe, ndeqman bedoe roh, janin ni kan bayi no. Ndeqman araq nyawe. Nah, jadi iye saq simpen lah katakan darah no, darah haid no. Nah, iye sugul jari darah nifas. Ya kembeq nampoq 60 jelo, berarti kan paling laeq dengan haid no baru 15 jelo. 15 kali 4. Kan berarti 60 kan? Nah, iyalah nu tan titung siq ulama niki enten hitung. Ampun paling laeq dengan nipas nu 60 jelo. Lamun jaq haid bilang bulan nu 15 jelo, bulan pertama 15 jelo, kan ndeq sugul. Bulan kedua 15 jelo, bulan ketelu 15 jelo, bulan keempat 15 jelo, kan ndeq sugul selama 4 bulan ni. Nah, berarti 60 jelo wah lemaq haid nu. Berarti anden jaq 10 jelo. Ndih, biasa mungkin jaq haid bilang bulan kali 4 bulan. Nah, iya ampun biasa dengan nipas nu 40 jelo. Berarti jan haid bilang bulan nu 10 jelo selama leq 4 bulan pertama nu masa kehamilan. Nah, berarti lamun jaq sekurang-kurang ndeq naraq batas anu kan mendaq ampun tutuq, ya berarti ndeq wah haid kan dengan nine nu meno so. Nah, yen tan titung ya kembeq paling laeq dengan nine nu nipas 60 jelo. Sengaq 4 bulan pertama nu ndeq ne haid. Nggih, leq hamil saq 4 bulan pertama ndeq ne haid. Nah, iyalah kata-kata kan tekumpulang sekali-kali. Nah, ya tan nipas. Fa in jawazahu, anden jaq liwat oleh 60 jelo, fa mustahadatun, maka teparanin dengan ini dengan istihadah. Ndak penyakit. Nah, ini tetep natin puasa, tetep mandi meno, sewah nu puasa sembahyang. Nah, kemudian berembe masalah puasa sembahyang, ya. Jadi araq sebuah hadis bahwa lamun sembahyang jaq ndeq wajib tekada dengan sebab haid ataupun dengan sebab nipas, ndeq wajib kada sembahyang. Laguq lamun puasa jaq wajib ne tekada. Nah, kunna nu'maru bi qada'is saum wala nu'maru bi qada'is salat. Kami diperintahkan untuk mengkada puasa dan tidak diperintahkan untuk mengkada salat. Kembeq jari keringanan tipaq dengan nine. Ya, keringanan. Anden jaq tetep kada sembahyang, lamun jaq haid kan Allahu Akbar, lelah dong. Anden jaq haid bilang bulan 15 jelo. Dong pire waktu? Lima kali sejelo, kali 15. Wah, pire waktu jan kada? Bilang bulan, no, kan lelah. Apalagi nipas 60 jelo misal. 60. Lima waktu sejelo kali 60. Lah, dong lelah jaq kada. Ha, meno jadi tebeng keringanan siq Allah bahwa ndeq teulaq kada sembahyang. Laguq lamun puasa jaq wajib tekada. Kembeq sengaq saq sekali setahun. Nah, masih araq 11 bulan waktu ente jaq kada puasa ente. Kan Ramadan sebulan. Maka 11 bulan tebeng kesempatan untuk mengkada puasa. Nah, itulah Islam deh, Allahu Akbar, teperingan, tepemolah. Deh, araq doang solusi. Deh, agama Islam ndeq agama saq sulit. Agama saq molah, araq doang tebeng solusi siq agama ente. Nah, kemudian apa-apa saq teharamang, ya, tipaq dengan saq haid ataupun nipas. Nah, jadi wah maklum bahwa dengan haid ataupun nipas nike ndeq kanggo sembahyang, ya. Ndeq kanggo puasa, ndeq kanggo baca Al-Qur'an, ndeq kanggo jauq Al-Qur'an. Demak pun ndeq kanggo jauq Al-Qur'an, ndeq kanggo demak, ndeq kanggo untuk menghormati Al-Qur'an. Kemudian ndeq kanggo tawaf, ndeq kanggo tawaf leq Ka'bah. Nah, manusia sengke sebaruq kan lalo umroh, ampun jaq haid leq to bait paket 10 jelo, haid 10 jelo dong ndeq mauq jaq Umrah meno kan, sengaq harus tetawaf. Maka pernah Siti Aisyah sewaktu saq, ya, jaq lalo jok Mekah, kance selapuq umat Islam, ya, jaq pade lalo jok Mekah, kan Madinah nggih, jaq berangkat jok Mekah untuk melaksanakan ibadah haji dan umroh, sampai leq perjalanan mendekati Mekah, haid Siti Aisyah. Nangis meno kan. Nah, ie teserioqan siq Nabi, "Ma yubkiki ya Aisyah? Ape sebab de nangis, wahai Aisyah?" Kata Rasulullah, "Inni hidtu, aku haid, poq ni. Dong ndeq temauq jaq gaweq ibadah haji, umroh. Berembe nane, wahai Rasulullah?" Maka Rasulullah menyuruh, "If'ali ma yaf'alul haju, ghaira alla tatufi bil bait." Oh, gawean wah rangkaian ibadah haji no, kecuali dendeq tawaf. Meno. Kecuali dendeq tawaf leq Ka'bah. Sengaq kembeq tawaf, tawaf doang kan saq leq dalem masjid. Lamun saq wukuf, ape kan, ngelontar jumroh, kan leq luah masjid doang taoqn. Nah, kecuali nane suq sa'i di dalem masjid. Lamun leq zaman Rasul kan sa'i no leq luah masjid taoqn, laguq karena pelebaran kan side telebaran sehingge sa'i itu di dalem masjid taoqn. Berarti ndeqn kanggo tawaf kance sa'i. Nah, meno sehingge ie angkat tekene siq Rasulullah, gaweq wah pegawean-pegawean haji no, laguq dendeq tawaf. Lemaq lamun saq suci ie ampoq tawaf. Nah, meno. Jadi, angkaq lamun tawaf ndeqn kanggo, kembeq sengaq leq dalem masjid taoq. Nggih, kance sa'i nane tambahan. Sengaq sebaroq sa'i no leq dalem Masjidil Haram no taoq. Jadi, gunung ni wah bekeramik. Nggih, keramik dateng putun. Apalagi saq leq Marwah kan. Nah, lamun Sofa masih ne kenditan sekediq laguq tetutup isiq kace kan, lamun leq lantai due no. Nah, lamun leq Marwah jaq wah bekeramik, wah sekediq-sekediq, putun doang kan, ndeqman tekeramikin, wah saq kenditan. Putun Gunung Marwah. Nah, ie di dalem masjid taoq. Nah, ie entan jadi ndeqn kanggo tawaf lamun dengan nine saq kenyeken haid ataupun nipas ataupun sa'i meno. Nah, sehingge mase baruq kan, ande jaq paket 10 hari atau 15 jelo nyane bait kan. Dong ndeqn mauq side umroh. Maka araq pil, nah, penahan haid, ampun saq burung haid. Pokok pil no menun haid, be ampun langsung inem engkah no. Masih ajaib no deh. Nah, araq doang teknologi. Mase baruq mungkin bisa jadi araq doang masih pil ampun saq jelap haid. Ini sekali setahun haid kan lah, lelah nganteh cowok no kan. Nah, jadi pit tuh hubungi mungkin dokter-dokter spesialis kan. Nah, ie larangan-larangan saq ndeq tekanggo gawean kenyeken desaq haid ataupun nipas. Nah, kemudian hatta yathurna, sampai ne suci. Nah, sampai suci artin lamun wah titis. Lamun wah titis jaq, ya, maka irtafa'a tahrimus saum wa talaq wa taharah wa uburul masjid. Jadi lamun wah titis, ya, laguq ndeq neman mandiq nih. Ye wah titis laguq ndeqman mandiq, maka hilanglah haram puasa tersebut. Artin berarti kanggon mandiq bareh engkah subuh. Berniat wah puase. Bareh mandiq engkah subuh. Misal dengan saq haid nih kan, malem-malem wah titis wah nih. Jan mandiq kemalem teleh. Nah, jadi lamun wah titis, baun wah tetep berniat haid, bareh lamun wah tengarian keq meno kan, nah, temaseh waktu subuh keq. Ie ampoqne mandiq kanggon. Ndeq jaq sanget teleh laloq keq, misal meno kan ndeq mampu jaq mandiq malem hari. Jadi irtafa'a tahrimus saum. Jadi keharaman puase no terangkat. Nah, artin kanggon wah puase. Wat tolak, kemudian beseang. Artin baruq kan lamun kenyeken haid, ndeqn kanggo teseang deh. Laguq anden teseang jaq jatuh meno. Nah, lamun wah tutuq Wah titis sampun teseang, kanggon. Ya. Kemudian wa uburul masjid, lewat leq masjid, kanggon, sengaq ye wah titis. Ngono. Wa yabqal baqi. Nah, mbe saq ndeqman kanggo jaq gaweang? Lamun ndeqman mandi, lamun wah ndeqman mandi. Nggih, sembahyang, tawaf, baca Al-Quran ndeqman kanggo. Selame ndeqman mandi. Lamun wah mandi jaq, nah, kanggon sembahyang, ngono. Nggih. Kanggon tawaf, kanggon demak Al-Quran, kanggon bersetubuh, kanggo lamun mandi. Jadi lamun ndeqman mandi, wah titis ndeqman kanggo bersetubuh. Abah sekali-kali mandi, unin misal meno semamen. Ndeqn bau. Nggih, jadi harusne wah mandi. Nah, iye makna ayat barono, "Wala taqrabuhunna hatta yathurna," dendeq deketi dengan nine sampe ne suci, "fa iza tatahharna," nah, lamun wah suci dengan sebab mandi, ngono. Suci sebab mandi, "fa'tuhunna min haitsu amarakumullah." Ah, silahkan gauli. Nah, anu, jadi mandi suci dengan sebab ne wah mandi. Nah, boleh digauli. Laguq lamun sekedar suci, laguq ndeqman mandi, ndeqman kanggo tegauli. Nah, iye makna ayat, "Wala taqrabuhunna hatta yathurna," toharo araq telu huruf, "fa iza tatahharna," tu lime huruf. Nah, iye bede nggih dalam kajian ilmu saraf, jadi bede makna. Nah, iye tentang hal-hal saq berkaitan kance masalah haid dait nifas. Nah, araq ndeqman jelas nike, silaq mungkin kan terkait tentang haid saq nifas side saq kasoh biase meno mungkin araq hal-hal saq masih keruwet-keruwet meno kan. Nah, bisa kita diskusikan kepada muzakarahan. Ah, terakhir wah. Mendaq idap nende. Nah. Jadi, selesai pembahasan niki ibu-ibu tentang masalah haid, nifas kance istihadah. Jadi lamun leq dengan nine niki daraq saq sugul, nggih. Haid, nifas, istihadah. Lamun mame aiq. Nah, aiq mazi, mani, wadi. Nah, nggih, lamun saq mame aiq saq sugul, lamun dengan nine daraq. Dia sengkeang meno saq nine kan. Haid. Nah, jadi sengkeang daraq sugul. Araq dengan nine kan haidi, aran dong haid, haid artin anu. Dia sepete senarang anak haidi, oh ni. Ha. Ya, haidi ya lain. Haidi ni kan babul haidi, haid. Haidi ya, anak berarti dia haid. Nah, jadi memang pesuruq pete aran saq bedoe arti, ngono nggih. Sengaq aran niki adalah doa. Nggih. Aran adalah doa. Sehingga lamun tempoh neka, ya, Abdullah misalkan, "Eh, Abdullah, hamba Allah." Nah, kan. Lamun ndeqn bedoe arti, atau lenge artin kan berarti ite doang pun saq lenge jarin. Ngono. Jadi harus tepinaq aran saq bedoe arti, ndeqn mesti kadu bahasa Arab doang, ngono. Kadu bahasa Sasak sih, tapi aran saq bagus. Ya, kadu bahasa Indonesia, kadu bahasa Inggris, kadu apa, yang penting bagus arti. Ya, jadi mesti kadu bahasa Arab. Baun sesasaq, tapi yang penting bagus adin. Terutama saq mengandung doa, kan? Sehingga nama niki adalah doa. Kan iye sin tempuh laun bilang jelo. Ya, misalnya aran dengan sukses, sin aran anak, ngono kan bilang jelo, "Eh, sukses." Nah, berarti kan tedoen. Lah, pun saq sukses, tuan sekian dengan nempuh ne kan sukses. Nah. Misal, meno kan, jadi bahasa Sasak, kayak bahasa Indonesia. Berarti kan bilang jelo tempuh, "Hei, sukses." Kan doe no. Laguq lamun lenge aran. Nah. Araq laeq aran dengan tetun tunde araq batu becerite. Sin arane nanak Selak Langkang Lautan Pilu. Allah Akbar. Inget anu. Ya, araq batu becerite, coba ni sin aran anak, anu, Selak Langkang Lautan Pilu. Ya. Dengan saq kecelakaan, ke ongkat, nah kan jadi ya sin arane. Masya Allah, deh. Ustaz tutun deh, saq batu becerite. Begaq ngoneq saq cerite ni. Laguq si aneh sin saq anak. Ya. Ya ceriteang batur saq menu sin aranin anak, nah menu. Dengan saq kecelakaan, kan. Nah, pelih apa ongkatnya tempuh, laun no kan. Ampun langkang unin tempuh kan lah. Ngambulang piaq anu jaq deh. Nah, jadi den bau sama no. Makanya bersuruh bagus-bagus itu pinaan aran, sengaq iye siq tejaq tempuh lemaq leq surge leq hari kiamat. Nah, kemudian juga nama itu adalah doa. Kan bilang jelo tempuh berdoa, "Eh, sukses." Oh, kan, anu, kan, "Ayo selamet." Kan misal Pak Selamet aran. Nah, selamet, selamet, selamet kan doa. Nah. Nah, lamun ndaq pertuanan, entah tendih, mudah-mudahan tetep yang baik, kesehatan, keselamatan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, ampun tetep mauq hadiri pengajian nike. Nggih, jadi silaq pade tenaq jamaah-jamaah saq lain untuk bergabung, ya, bersama kita di muzakarah nike. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil. Wa allimna ilman yanfa'una fi dinina wa dunyana wa akhiratina. Allahumma yassir umurana kullaha min umuri dunya wa din wal akhirah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Demikian, summa assalamualaikum.